Sa bula vinaka na luve ni Kalou, turaga, marama, cauravou, na goneyalewa kei kemuni na isolisoli ni Kalou. Eda duavata tale mai ena dua tale na gauna ni noda mai vakuria na noda mai vuli ena iulutaga meda kune vata kei Karisito. Au vakabula saka tale yani vei keda na veivanua eda dui sarasara tiko mai kina, da sema tiko mai kina ena noda vanua e Viti, ka na yasana e 14 ni noda vanua, ena noda veikoro vakaturaga, ena noda veikoro vakacakacaka, noda veitikotiko vagalala. Sa vakabula tu yani kau veikidavaki tiko yani ena yaca talei ni Turaga o Jisu Karisito. Vei kemuni tale ga na wekaqu ni tu mai vanua tani, sa vakabula tiko yani vei kemuni, ka masu saka tiko ni veivakalougatataki ni Kalou ena sobuti kemuni kei na nomuni veimatavuvale ena veivanua ni sa veiqaravi tu kina. Au vakabauta ni sa tekivu me matata cake tiko vei keda na noda veitalanoa ni rui ka bibi dina vei keda na tamata lotu meda kune tu vata kei Karisito ena iotioti ni gauna eda sa bula kina edaidai. Ni da vakarau veitalanoa tale ena dua tale na iulutaga, na iulutaga ni nona veicilivi na Kalou ki na lomada, na nona veisele o lomalagi ki na noda bula. Baleta oqo e dua na gagadre levu ni noda raica na iulutaga se bera ni da na tomika cake ko oqo, e bibi vei keda meda biuta tani, meda luvata tani. Koya oqo na vuna sa rui bibi kina na noda raica na iulutaga ka tarava oqo, ni biu tani ni tamata makawa ni tovo vakayago e nona cakacaka o lomalagi, e nona itavi taucoko o lomalagi. Na cakacaka ni nodaru vakabulai e nona itavi taucoko o lomalagi. Na nodaru itavi me daru vakabauta, me daru cavuikalawa ena vakabauta, me daru tatakube ena cakacaka ni veivakabulai sa cakava na Kalou, ena cakacaka ni veisorovaki sa mai cakava na Luvena o Jisu Karisito. Kau sa vakabula tiko yani kina vei keda, kau kidavaki keda ena dua tale na wase ni gauna, da vakavinavinaka ni tiko vata kei keda na vosa ni Kalou ena dela ni gauna, me veivakararamataki ena gauna ni lauqa vakayalo eda lako curuma, ni via gunu vakayalo, e rawa ni da tiko vata kei keda na vosa ni Kalou me rawa ni vakararamataki keda. Da kidavaka tale ga na le tolu vakalou ena gauna vinaka oqo kei ira kece na lai lomalagi, ni da vakarau veitalanoa ena vosa ni Kalou. Ni bera ni da lako curuma na noda ulutaga ena gauna vinaka oqo, sureti keda ke rawa ni lolou wale ga na uluda me dua na noda masu. Turaga, vinaka sara vakalevu na nomuni vakatara me keimami mai sema dua tale ena vatavata ni Hope Channel oqo. Vinaka vakalevu nomuni na tiko ka na nomuni na vukei keimami ena kena vakararamataki na neimami gagadre me keimami luvata tani, biuta tani na tamata makawa ka vakatikori Karisito ki na neimami bula. Vinaka vakalevu ira na wekaqu era vakarorogo tiko mai ena tiki ni gauna oqo. Vinaka vakalevu na nomuni Yalo Tabu sa tiko vata kei keimami, ka keimami kerea mo ni vosota ka bokoca na neimami valavala ca, neimami talaidredre, na neimami caka cala e matamuni. Keimami sa qai masu ena vukumuni Jisu, na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Au vakabauta ni na vinaka meda vakayavutaka ena noda veitalanoa ena dua na itukutuku e vakaraitaka o Jisu ena vola ni Luke, na nona kosipeli o Luke, na wase e 9, na tikina e 23, kauta sobu me yacova na tikina e 27. Na tiki ni Vola Tabu oqo ena vakayavutaka na noda veitalanoa ena iulutaga ni veisele vakalomalagi, na veicilivi vakalomalagi, na gaunisala ni nona biuta tani o lomalagi na tamata makawa. Ko eda raica tiko mai ena gauna ni noda veitalanoa na iulutaga sa oti, meda vakota na tamata makawa, na tamata e tovo vakayago, sa i o iko vata kei au, na tamata e sega ni tu vakarau me sorovaki koya, se gadreva na veiliutaki ni Kalou ena nona bula. Na tamata oqo e gadrevi me vakoti ki na kauveilatai, e gadrevi me mate. Ia na gaunisala ni nona veicilivi o lomalagi se na nona veisele o lomalagi sa rui ka bibi vei kedaru me daru kila, baleta ni oqo e dua na gagadre e laurai ena iVola Tabu taucoko. E nodra gagadre na parofita, na peteriaki, nodratou gagadre na iapositolo. E vakaraitaka tale ga o Paula ni noda gagadre tale ga na tamata lotu vaKarisito na gagadre meda biuta tani na tamata makawa, meda vakatikori Karisito. Se na ka e vakaraitaka vakalevu o koya na vosa vavalagi, to put on Christ. Meda kune vata kei Karisito. Au vinakata meu wilika vei keda na ka e vakaraitaka na Luke na wase e 9 ena tikina e 23. Tikina iVola Tabu kilai levu. E vakaraitaka o Jisu. A sa kaya vei ira kece ga, kevaka e dua sa via muri au, me kakua ni muria na lomana, ia me colata ga na nona kauveilatai ena veisiga, ka muri au. Ia ko koya yadua sa via maroroya na nona bula, ena vakayalia. Ia ko koya ena vakayalia na nona bula ena vukuqu, ena maroroya. Tikina e 25. Ia ka cava na kena yaga vua na tamata kevaka e rawati vuravura kece, ka vakayali koya vakai koya ga, se sa biu tani? Ia ko koya yadua ena maduataki au kei na noqu vosa, ena maduataki koya na Luve ni tamata ni na lako mai ena nona iukuuku kei na iukuuku nei Tamana kei na nodra iukuuku na agilosi yalosavasava. Tikina e 27. Ia kau sa kaya vakaidina vei kemudou, sa tu ga i ke eso era na sega mada ni mate, era na raica e liu na matanitu ni Kalou. Au vakabauta ni matata vei keda na nona veisureti na Turaga vei ira era vinakata mera muri Jisu. Ka matai ni noda itukutuku ni da na tasereka tiko na tiki ni Vola Tabu oqo, e matata vei keda ni nona veisureti o Jisu e lako vata tiko mai na ka e dau vakatokai na condition ni nomu vinakata mo muri koya. Kau vakabauta ni itukutuku oqo e sega ni lutu ki na dua na yaca ni matalotu. Kau vakabauta ni matalotu taucoko, lotu vaKarisito, e dodonu me bibi vei keda na noda kila ni o keda eda lotu vei Jisu Karisito. Ena vuna eda vakatokai kina meda Christians. Eda lotu tiko vei Jisu Karisito. Ia oqo na nona veisureti sara ga na Turaga o Jisu, na founder ni lotu vaKarisito. Kevaka e dua e vinakata me muri Jisu, tukuna vaqo o Jisu, matai, na tamata oya, na turaga, marama, cauravou, goneyalewa, gone oya, me taumada me kakua ni muria tiko na lomana. Tukuna na kena vavalagi ni tiki ni Vola Tabu oqo, tukuna o Jisu, "If anyone desires to follow me, let him deny himself, herself." E vakabibitaka tiko na Turaga ni da tekivu me da cavuikalawa, me da muri Jisu. Ni da raica na nodratou bula na iapositolo, na tisaipeli. Tukuna o Jisu vei iratou ena vola ni Maciu, na nodratou kacivi, "Dou muri au mai. Come and be my disciples." E levu na ka eda rawa ni vulica vei iratou na tisaipeli. Eratou kauta sara tu ga yani na itovo ni bula vakayago ena nodratou muria na Turaga. Ni da na veitalanoa ka toso vakalailai liu, eda na raica ni noda vinakata me da muria na Gone Turaga o Jisu Karisito, ena vakatautaki sara ga mai na noda sega ni muria na lomada. Na cava na lomada? Kau sa vakaraitaka ena vica na itukutuku sa oti, na lomada sa i o keda sara ga. Self. Koya eda valuti keda tiko, na noda gagadre, na noda digidigi, na noda vakatulewa, koya e sega ni dau submit-taki ena veiliutaki ni Kalou na Yalo Tabu. Ko oqo na vuna e rawa ni da vakaraitaka ni vuqa na tamata na sega ni rawata na bula tawamudu ni vakayavutaki tu, ni noqu muri Jisu e vakayavutaki tu ga mai na ka au nanuma ni donu vei au. Ka vuqa na gauna e sega ni salavata tu kei na ka e tukuna na iVola Tabu. Na ka ga sa rairai donu vei au, na ka beka ga sa rairai au ciqoma, au vakabauta, dina ni sega ni lako vata kei na vosa ni Kalou, au sa mai tatakube tu kina meu vakatokai au tu meu tamata lotu. Qo e dua na itovo e rerevaki me da qaqarauni kina na tamata lotu, baleta au rawa ni tu ena loma ni veiwekani ni lotu vaKarisito, ia au sega tiko ni muri koya dina, koya e kacivi au ena ilakolako oqo. Baleta e tukuna o Jisu, "If anyone," kevaka e dua e vinakata me muri au, Ia taumada o koya me kakua ni muria na lomana. Sa dua na ivalu levu eda na valuta. Sa na dua na ibolebole levu kevaka eda sega ni soli keda ena veiliutaki ni Kalou na Yalo Tabu. Na bula ni noqu muria vakataki au na lomaqu, e dua na kena itukutukuni e rawa niu qara ga na ka me noqu, ka sega niu vakaliuca na Kalou ki na noqu bula. Ia, e matata vei keda na ka e vakaraitaka na tamata ni Kalou o Paula ena ivola ni Roma. Roma na wase 8 ena tikina e 6 kei na tikina e 8, vakaraitaka ni sa vu ni mate na gadreva ni tovo vakayago, ia sa vu ni bula kei na vakacegu na gadreva ni tovo vakayalo. Ni sa veimecaki na itovo vakayago kei na Kalou, ni sa sega ni vakarogoca na vunau ni Kalou, ia sa dredre sara me vaka kina. Ia ko ira era sa itovo vakayago, era sa sega ni cakava rawa na ka e vinaka vua na Kalou. Ni dua na tamata e digitaka me muria tu ga na lomana, tu ena loma ni lotu, cakava tu ga na lomana, dina ni sa vakaraitaki yani ena vosa ni Kalou na kena dina ni ka e dodonu me muri, me maroroi, me caka, ia qai digitaka na tamata ya me muria tu ga na lomana. E tukuni vaqo na ivola ni Roma na wase 8, koya eda sa wilika oti, ni dredre ni veiwekani na tamata ya vata kei na Kalou. E rau veimecaki vata kei na Kalou. E vica na itukutuku eda gadreva meda na serelaka na gauna oqo. E vica na italanoa e boroya vakamatata mai na Veiyalayalati Makawa ki na Veiyalayalati Vou, na bibi ni noda soli keda ki na veiliutaki ni Kalou na Yalo Tabu, me rawa vua na Kalou me ciliva, me kauta tani na bula ni au, na bula ni noqu muria ga na lomaqu, na bula ni noqu nanuma tu beka ga na ka sa donu vei au, sa i koya. Kevaka e dua tale na ka e lako mai, au na sega ni ciqoma. Sa au comfortable toka i ke. Sa rauti au toka i ke. Na ka au sa muria toka oqo sa rauti au. Kua tale ni qai vakuria mai. Eda vakavinavinaka ni Kalou e vakamuri keda vakamalua na tamata. Na veigaunisala duidui e muria na Kalou me sotavi keda kina, me rawa ni vakaraitaka na Kalou vei keda na gaunisala e vinakata o koya meda biuta tani kina na yalo vatu. Me rawa ni solia vei keda na Kalou na nona Yalo Tabu, na yalo koya vakalewe. Ni da veitalanoa ena gaunisala ni noda kakua ni muria na lomada, e bibi meda tomika cake na bula nei koya na tama ni vakabauta, Eparama. Na ivola ni Vakatekivu na wase 12 eda raica kina na nona kacivi kei na nona biuta na Kalou na vosa ni veivakalougatataki vua. Ia, ni da lako na tomika cake na nona bula o Eparama mai na wase 13 me yacova na wase 15, sa lai voleka tiko yani ni yabaki 100 o Eparama, se bera tiko ga ni se basika na gone ni vosa ni yalayala e yalataka vua na Kalou vei koya kei na watina o Sarai. E dua na bolebole baleta ni da raica na tama ni vakabauta ni basika tale ga vei koya na malumalumu, na lasu, na tawa vakabauta, a dredrevaka, rau a dredrevaka ni na dua na luvedrau o koya vata kei na watina. E yaco vua me basika mai na nona itovo ni bula vakayago o Eparama. E dua na veisau sa qai vakayacora na Kalou vei Eparama me rawa ni vakaraitaka vei Eparama ni o koya na Kalou e nona isasabai, o koya na Kalou e kena isau ni nona ilakolako o Eparama. Sa i koya oqo na noda tatakube ena yalododonu ni Kalou kei na nona veivakadonui na Kalou mai na nona vosa e vakabauta o Eparama. Ni da tomika cake na Vakatekivu na wase 17. Vakatekivu na wase 17 ena tikina e 5. Eda tomika cake kina ni sa tekivu me vosa kudrukudru o Eparama vua na Kalou ni sa sega ni se basika tiko mai na gone ni vosa ni yalayala. Au sa lai voleka qo, ni tukuna o Eparama vua na Kalou, au sa lai voleka qo ni yabaki 100, se bera tiko ga ni se basika mai na gone o ni yalataka. Au kila o Iliesa na kai Tamasiko sa na taukena beka kece ga na iyau era tu qo. Baleta ni se bera ni se basika Na vosa ni yalayala. Da tomika cake eke e dua na ka e yacora na Kalou vua na tama ni vakabauta. Na Vakatekivu na wase 17 na tikina e 5 e tukuna: Ia ena sega ni vakatokai tiko na yacamu ko Eparama. Sa na yacamu ga ko Eparaama. Niu sa lewa vei iko mo tamadra na matanitu e vuqa. E dua na veisau sa vakatakila na Kalou vei Eparama, sa veisautaka na Kalou na yaca i Eparama, mai na Eparama kei na Eparaama. Sa veisautaka na Kalou na nona identity, mai na dua na tamata dau lasulasu, mai na dua na tamata tawa vakabauta, mai na dua na tamata a dredrevaka na vosa ni yalayala. Sa gadreva na Kalou me veisautaka mada, me biuta tani o Eparama na tamata makawa, na itovo vakayago, koya e veimecaki vata kei na Kalou, koya e sega ni rawa ni muria na ivunau ni Kalou, koya e sega ni rawa ni veiwekani vata kei na Kalou. Me rawa vei Eparama me tamata ni vakabauta, e gadreva vua na Kalou me veisau. Me biu tani, me vakatikora na Kalou vei koya na nona Yalo Tabu. Niu sa lewa vei iko mo tamadra na matanitu e vuqa. E tiko na nona ituvatuva na Kalou vei Eparama, e ivakatatao ni veivakalougatataki ya, ni muria tu ga o Eparama na ka e nanuma o koya ni donu. Ni muria tu ga o koya na bula vakayago. Qo eda veitalanoataka tiko na tama ni vakabauta. Sega wale ga ni basika vei Eparama, eda raica na situation tale ga vei na watina, o Sarai. Da kila vakavinaka o Sarai, e a instigate-taka me lai tiko o Eparama vata kei na nona dauniveiqaravi. O Sarai a dredrevaka tale ga ni a kaya na Kalou ni na vakasucuma o koya e dua na gone tagane. Da raica tale ga vei Sarai na bula ni tawa vakabauta, na bula ni nona veivakalialiai ena ka e vakaraitaka na Kalou ni vosa ni yalayala. Qo e itovo taucoko ni tamata itovo vakayago. Ni dua na tamata sa yaco me veiwekani vata kei na Kalou, ia se tiki tu ga ni nona bula na itovo ni tamata e vakayago. Muria tu ga na lomana. Ia raica na tikina e 15 ni Vakatekivu na wase 17 e vakaraitaka na iVola Tabu. Sa kaya tale ga vei Eparama na Kalou, ko Serai na watimu, mo kakua ni vakatoka na yacana ko Serai, sa na yacana ga ko Sera. E ka bibi vei keda na veiwekani meda kila ni dua na identity sa veisautaka i ke na Kalou. E dua na veisau sa vakayacora na Kalou. E dua na veisele sa mai vakayacora na Kalou vei rau na veiwatini qo, me veisautaki mada na itovo ni bula makawa, na rai makawa, na itovo ni muri koya rau dau vakayacora tu, e rau muria tu na vosa ni Kalou, vakayacora tiko na vakacabo isoro. Ia na muria dina na Kalou ka vakabauta na Kalou, se bera ni taucoko me yacova na gauna sa veisautaki rau kina na Kalou. Au vakabauta ni qo na noda bolebole tale ga na tamata lotu vaKarisito. E rawa ni da tiko ena loma ni lotu. E rawa ni da vakataki Eparama, caka tiko na vakacabo isoro, eda lotu tiko, da masu tiko, da lagasere tiko. Ka kece sa caka tiko ena noda dela ni nanuma ni noda veiwekani vata kei na Kalou. Ia na Kalou e gadreva tiko me sureti keda na itukutuku oqo, meda vakila o keda na noda gadreva meda biuta tani na tamata makawa, me vakatikora na Kalou na Karisito, na nona Yalo Tabu ki na noda bula. Oqo na noda gagadre taucoko na tamata lotu, wili kina o koya e vosa tiko yani oqo. Baleta sega ni dua vei keda na qaqa mai ena ilakolako oqo kevaka eda muria tu ga na lomada. Tukuna o Jisu, kauti keda lesu tale ena noda tiki ni Vola Tabu mai liu. Tukuna o koya, kevaka e dua na tamata e vinakata me muri au, ia taumada o koya me kakua ni muria tiko na lomana. Qo na vuna, turaga kei na marama, sa rui bibi kina ni da na qai lai tasereka, ni da na qai lai vakavocia, vakavudi na itukutuku oqo me matata vei keda. Kena imatai, ni nomu vinakata mo mai muri Jisu, iko mo kakua ni muria na lomamu. Na ikarua ni talanoa e laurai ena ivola ni Vakatekivu na wase 32. Ena nodrau veimulamulo na agilosi vata kei Jekope, ni vakarau tiko o Jekope me rau lai sota vata kei na tuakana o Iso. E ka talei baleta ni da raica ni na veimulamulo oqo e yaco me dua na veisau, e dua na veicilivi se na dua na veisele e vakayacora na Kalou vua na tamata ni Kalou o Jekope. Eda kila na balebale ni vosa oqo o Jekope, sa i koya na daulawaki, the deceiver. E bulataka sara tu ga o Jekope na bula se na itovo ni yacana. Au kila ni vakaibalebale tu na yaca e vakatokai vua, baleta ni sa i koya sara tu ga na draki ni bula e vakayacora, eda raica kei na nona bula mai na nona bula mai na nona matavuvale, me lai yacova na gauna sa lai vakaluveni kina, sa tu vakarau oqo me na lai sotava tale na tuakana. Ni da tomika cake na Vakatekivu na wase e 32, eda raica kina na itukutuku oqo. Tikina e 24, au vinakata meu wilika mai na tikina e 24, kauta sobu. A sa tiko duadua ko Jekope, a sa veimoqetaki koya e dua na tamata ka yacova na kida ni mataka. Ia ni sa kunea ko koya sa sega ni gumatua vua, sa tara na veituri ni dibina. A sa mavule na veiuturi ni dibina, ni dibi i Jekope, ni sa veimoqe tiko kaya. Tikina e 26, a sa kaya ko koya, mo laivi au mada meu lako, ni sa kida na mataka. A sa kaya ko Jekope, au na sega ni laivi iko kevaka ko sa sega ni vosa vakalougatataki au. A sa kaya vua ko koya, ko cei na yacamu? A sa kaya ko koya, ko Jekope. A sa kaya, ena sega tiko ni yacamu ko Jekope, ko Isireli ga, ni ko sa kaukauwa vua na Kalou kei ira na tamata, ka ko sa gumatua. E dua na yaloyalo eda raica ni veimulamulo oqo, na tamata e basika mai vei Jekope, eda rawa ni vakatoka ni nona agilosi na Kalou. Rau veimulamulo tiko me yacova na voleka ni kida na mataka, sa kerekere ni sa sega ni rawa ni rawai Jekope me laivi koya o Jekope. Ia dua na nona gagadre o Jekope, ena sega ni laivi iko me yacova na gauna iko vosa vakalougatataki au kina. Sa qai tukuna na agilosi vei Jekope, o cei na yacamu? Sa qai tukuna ni yacana o Jekope. Tukuna na agilosi, qo me lako yani, sa na sega ni yacamu o Jekope, sa na yacamu o Isireli. Dua na veisau. E yaco mai vua na dua na tamata daulawaki, butobuto na nona rai, muria tu ga na lomana, kei na dua na tamata e veisau. Kei na dua na tamata e soli koya me vakayagataki koya na Kalou, me basika kina na vua ni nona vosa na Kalou, me vua ni veivakalougatataki mai na kawa nei Eparama, Aisake, Jekope kei vuravura taucoko. E bibi na noda raica na itukutuku oqo, baleta vei Eparama kei na Eparaama, Sarai kei na Sera, Jekope kei na Isireli, na veisau, turaga kei na marama, e yaco mai ni noda sotava na Kalou, ni noda encounter-taka na Kalou, ni noda veisotari vata kei na Kalou oqo, me veisautaki keda, me kauta tani na tamata makawa, me solia na Kalou vei keda na tamata vou. Ena yaco duadua oqo kevaka eda tiko vata kei na Kalou. Kevaka eda taura na gauna meda veimulamulo vata kei na Kalou. Ena noda wilika na vosa ni Kalou, ena noda bula ni masu, ena noda bula ni sorovaki keda vua na Kalou. Qo na vanua e veisautaki keda tiko kina na Kalou. Ena yameyame ni buka. Ni vinakata tiko me raica na Kalou, me vaka e vakaraitaka na tamata ni Kalou o Pita, e vinakata me raica na Kalou na koula dina, the genuine gold. Dua tale na italanoa eda tomika cake ena Veiyalayalati Vou. Dua na nona tisaipeli o Jisu. E dua e kauta mai na tuakana me mai vakaveikilaitaki koya vei Jisu. Na turaga oqo eda raica ni muri Jisu tu ena dela ni nona muria tu ga na lomana. E dua na tisaipeli e dau tukutukuni koya, e dua na tisaipeli e dau viavia liu, e dau via vakaraitaki koya. Sai koya na tisaipeli o Saimoni. Na nodrau mai sota vata kei na Turaga. Na Joni na wase 1 tikina e 42. Au gadreva meu wilika vei keda na tiki ni Vola Tabu oqo. Joni na wase 1 tikina e 42, e vakaraitaka na iVola Tabu: A sa kauti koya ki vei Jisu, ia sa vakaraici koya ko Jisu ka kaya, O iko ko Saimoni, na luve i Jona. Ko na vakatokai ko Kifa, a kena ibalebale ko Pita. Ni da raica na itovo ni bula ni koya na tisaipeli oqo kei na yaca sa vakatoka vei koya na Turaga, o Pita, Petros, na vatu. E bibi ni da raica na italanoa ni nona bula na tisaipeli oqo, ena nona muri Jisu ena tolu veimama na yabaki. Me lai yacova na gauna sa tukuna kina vua na Turaga, Pita, au sa raica ni sa tavuloni iko na meca, Setani. Se vosa bolebole ga o Pita: Turaga, kevaka o ni gole i valeniveivesu, au tale ga au na vesu. Kevaka era biuti iko kece o ira oqo, au na sega ni biuti iko. Kevaka o mate, au na mate vata kei iko. Ia na yaloyalo rabailevu ni nona vinakata o Jisu me raica ni sa rawa tu na lomana na vu ni ca, baleta ni tolu veimama na yabaki ni nona muri tu o Pita, muri Jisu, e muria vakavinaka sara tu ga o koya na lomana. Na ka ga e nanuma. Ka sa ka yaloyalo ni tamata e sega ni gadreva me liutaki mai vua na Kalou na Yalo Tabu. Sa dua na itukutuku ka dua na bolebole vei keda ni rawa ni da katakata na noda muria na Turaga. Kevaka eda sega ni sarendataka na noda bula vakayago ki vua na Kalou, ena maumau na noda katakata, na noda vinakata meda toso vua na Kalou, if we do not surrender ourselves. Kevaka eda sega ni daily surrender, submit, willingly submit ena veiliutaki ni Kalou. Na gauna sa caki kina o Pita, sa lesuva tale o koya na nona cakacaka makawa. Sa lai dau qoli. Me lai yacova na gauna na vola ni Joni, ratou vakatalau tiko vata kei na Turaga. Kila ni da kila vinaka na kena italanoa, sa taro vakatolu o Jisu: Pita, lomani au se sega? Tukuna o Pita, Turaga, ni kila niu lomani kemuni. Tukuna na Turaga vei koya, Pita, vakani ira na noqu sipi. Vakani ira na noqu lami. Vakatawani ira. O Pita yaco me dua na tamata e veisau. O Pita e vakila na siga ni Penitiko na cakacaka ni Kalou na Yalo Tabu me veisautaki koya. Tukuni vaqo na kena italanoa ena vola ni Cakacaka, e vunau o Pita. 3000 ena loma ni dua na siga era papitaiso. Sa vakila o Pita na ibalebale dina ni mai muri Jisu. E sega ni ka ni muria na lomana, na ka e vinakata, na ka e dau boletaki koya kina. Baleta ni vakananumi koya na Turaga, Pita, o iko na vatu lailai. You're just a small marble rock. Mai na vatu levu, the cornerstone. Eda sila kina o Pita. Meda sila taucoko kina na noda bula eda vinakata meda muria na Turaga, meda dasila ena dela ni vatu, na dela i Jisu Karisito. Keda vinakata meda muria dina na Gone Turaga o Jisu. Au sega ni kila na icolacola. Au sega ni kila na icolacola kei na bolebole iko sotava. Ia eda vuli mai vei koya na tama ni vakabauta ni tu na nona malumalumu. Eda vuli mai vei Jekope. Eda vuli mai vei Pita. E dua na iapositolo qaqa vua na Turaga, daukaulotu, ni sa vakila o koya na ibalebale ni veisau dina ni muria na Turaga o Jisu Karisito. Sa qai vakaibalebale na katakata. Sa qai vakaibalebale na ka e tu ena nona bula, baleta ni sa tekivu o Pita me vakila na veiliutaki ni Kalou na Yalo Tabu ena nona bula. Na wekaqu, kevaka daru sega ni vakatara me ciliva na lomadaru, me seleta o lomalagi na tamata makawa, me biuta tani, me solia o koya na yalo vakalewe, me veisautaka na lomadaru, na yalodaru, nodaru vakanananu, nodaru itovo, nodaru ivalavala. Ia sa dua na ka na veivakaisini rawa ni daru vakayacora. Sega ni daru vakaisina na Kalou, daru vakaisini kedaru tiko ga vakataki kedaru. Baleta ni daru biuta tu e dua na yaloyalo e sega ni dina. Not genuine. Otioti ni talanoa ni bera ni da vakasereka tale na iulutaga oqo, ni nona veicilivi, ni nona gadreva lomalagi me seleta na tamata makawa, biuta tani, vakatikora e dua tale na yalo vou ki na lomada. Da tomika cake na iotioti ni talanoa, na italanoa me baleta e dua na turaga tale ga. Dau vakasararawataka o koya na lotu vaKaristo. Biuti ira na kena lewe ni lotu e valeniveivesu. Vakatulewataka na nodra vakamatei. E dua e voleka ni veimama, sivia na veimama ni vola ena Veiyalayalati Vou e a vola. Na turaga e a vakatokai na yacana o Saula. E a tucake tu o Saula ena 34 AD ena yasa ni sulu nei Sitiveni. Ena nona vakaviriki na tamata ni Kalou o Sitiveni ena taudaku ni koro o Jerusalemi. A tucake tu na turaga oqo, e tucake tu ena yasa ni nona isulu. Dua na turaga e dau boletaki koya. E dua na turaga e kena ibalebale ni yacana the very boastful. O koya na tamata qaqa o Saula. Me yacova na gauna sa sota kina na tamata ni Kalou o Saula vata kei na turaga ena gaunisala mai Tamasiko. Na tamata kaukauwa dau boletaki koya oqo e bale ki na qele. Sega wale ga ni bale, e mataboko. E vakatakila vei koya na Kalou ni nona ka vuni. E kila vakavinaka na turaga na nona yalo katakata, ni nanuma o koya ni ka kece e cakava e vakavinakataka kina na nona veiwekani vata kei na Kalou. Sega. Sa rauta me vakamalumalumutaki koya sara ga na Kalou. Sega wale ga ni vakabalei koya ki na qele. E vakavuna sara ga na Kalou me mataboko na turaga oqo. So na gauna, so na situation e dau yaco ena noda bula, turaga kei na marama, eda dau taroga na Kalou. So na gauna eda dau tomiki keda cake mai ena qele. Baleta ya na vanua e dau viritaki keda kina na Kalou. So na gauna eda tauvi keda e so na mataboko vakayalo, me rawa ni vakatara na Kalou vei keda, me tara o koya na yaloka ni matada meda rai. Ia oqo na ka e yaco vua na tamata ni Kalou o Saula. Ena Cakacaka na wase 13 ena tikina e 9, e vakaraitaka na iVola Tabu. Ia ko Saula, ko koya tale ga ko Paula, ni sa sinai ena Yalo Tabu, sa vakaraici koya matua. Sa dua na veisau e kune vei Saula. Sa yaco o Saula me vakasinaiti tu ena Yalo Tabu. Na noda ka vuni, turaga kei na marama, ni noda qaqa, ni noda lako vata kei na Turaga, sai koya meda vakasinaiti ena Yalo Tabu ni Kalou. Mai na noqu itovo makawa, ko e kilai tani kina o Bola, noqu gauna beka ni vuli, noqu gauna beka ni cauravou, se vakailala, se cava ga e kilai tani kina, era talanoataki au beka kina na tamata. Niu gole yani e dua ena noqu koro, era sa kila kece ga na italanoa ca me baleti au. Se au gole beka yani ena dua na vanua, era sa kila, o ka qo a cakava ya, o ka qo a. E ni dua na tamata sa tu vata kei Karisito, vakaraitaka o Paula ena vola ni karua ni Korinica na wase e 5 tikina e 17. Kevaka e dua na tamata sa tu vata kei Karisito, raica sa buli vou. Sa lako tani na veika makawa, sa yaco me vou na ka kece ga. Qo na talei ni noda mai tu vata kei Karisito, noda mai kune vata kei Karisito. Se na cava na draki ni bula eda bula kina, eda digitaka, ka vuqa na gauna e noda malumalumu ni noda itovo vakayago, na noda ivalavala ca e sa takava na noda bula. Na wekaqu, au sureti iko vei Jisu. O Jisu e tiko vei koya na kaukauwa me veisautaka na nodaru bula, veisautaka na nodaru rai, veisautaka na nodaru identity. Era kila beka o ira na wekada, era kila beka o ira na noda lewe ni koro, era kila beka na noda lewe ni matavuvale, era kila beka o ira mai na noda vanua ni cakacaka, e koronivuli. Ia ni dua na tamata e tu vata kei Karisito, ni vakaraitaka na iVola Tabu, e yaco vei koya e dua na veibuli vou tale. Na Kalou e sega ni nona cakacaka o koya me repairtaki iko. E vuqa era dau tukuna, eu na rawa ni tamata lotu vinaka ga kevaka e kauta tani na Kalou vei au na vosavosa ca. O yau rawa niu tamata lotu vinaka kevaka e kauta tani vei au na Kalou na dau cudrucudru. O yau e rawa ni tamata lotu vinaka kevaka e kauta tani vei au na Kalou na dau kakase. Na wekaqu, e sega ni nomu leqa o iko na kakase. E sega ni nomu leqa o iko na cudrucudru se na vosavosa ca. Nomu leqa o iko mo soli iko taucoko vua na veiliutaki ni Kalou na Yalo Tabu. E a na nodaru pending issue na tamata lotu vaKarisito ena veisiga taucoko, me daru soli kedaru ena veiliutaki ni Kalou na Yalo Tabu. Ni vakamuria tiko e vica na itukutuku me baleta na nodra dau sele o ira na wekada, dau tauvi ira na mate ni uto. Kau vakabauta ni vuqa vei keda sa da kila eso na wekada, na gauna au veiqaravi tiko mai kina mai Nadi, a dua na cauravou lailai, e a sele na nona uto, sa bula vinaka. Na gauna e tauvimate tu kina na nona uto, e a gogo voli ga. Ia ni sa sele oti, sa bula vinaka, sa veiciciyaki, sa qito. Dua na ka bibi na lomada, our heart, koya oqo, noda vakanananu. Ni nona vinakata o lomalagi me ciliva na noda vakanananu, baleta kevaka e sega, eda na muria tu ga na Turaga ena dua na ilakolako e gogo na noda bula vakayalo. Ena rawa tu ga ni da put on fake na noda lako vata kei na Turaga. E rawa tu ni da yaco me da vakataki Eparama, tawa vakabauta. E yaco tu ga me da veivakalialiai ena ilakolako oqo. E yaco tu beka ga me da veivakasewasewani ena ilakolako oqo. E yaco tu beka ga me vakataki Pita, e katakata tu, ia e sega tu ni kila ni se muria tu ga o koya na lomana. Me lai yacova na gauna sa lai tavuloni koya na tevoro. Me lai yacova na gauna sa lai vosacataki Jisu, cakitaki Jisu. Ia kila na italanoa kece oqo, au vakavinavinaka ni yaco e dua na veisau vei ira taucoko. Baleta me lesoni vei iko vata kei au ni nona cakacaka na Kalou. Koya e vinakata me vakayacora, me vakaotia, me veisautaka na nodaru bula, na lomadaru. Ni da tomika cake na ka e vakaraitaka o Paula ena isoqosoqo lotu mai Kolosa. Kolosa na wase 2 ena tikina e 11, e vakaraitaka na iVola Tabu. Ia dou sa cilivi tale ga vua ena veicili sa sega ni caka ena liga, ni dou sa luvata na ivalavala ca ni yago ena veicili sa caka ena vuku i Karisito. Na veicili vakayalo ni lomada, e sega tale ni dua e vakaitavi kina. Sega ni dua vei ira na vuniwai i valenibula levu e vakaitavi kina. Sega tale ni vakaitavi kina e dua na vuniwai ni uto me ciliva ka seleta na lomada. Na lomada e dua ga na kena vuniwai, sa i Karisito. Io turaga kei na marama, you must be willing. O iko vata kei au, we must be willing me daru davo me rawa ni ciliva na Kalou na lomadaru. Me daru davo ena idavodavo ni veisele. Kila ni dua e sele, ena solia rawa o koya na nona consent me na sainitaka ni o koya sa soli koya me sele, me caka vei koya na veiqaravi vakavuniwai. Nodaru itavi ena gauna oqo, me daru tukuna, Turaga, o yau oqo, au sa tu vakarau mo ni ciliva na lomaqu, mo ni seleta. Me veisautaki na tamata makawa, na tamata e vakayago, na tamata e muri wale tu ga, me yaco me vakaibalebale na noqu muri Jisu, me yaco me vakaibalebale na noqu veiwekani vata kei na Turaga. Baleta kevaka e sega, ka ga eda na mai vakayacora, eda na mai caca wiriwiri, caca wiriwiri, caca wiriwiri, eda yali. Ia sa leqa levu tu ni tamata lotu vaKarisito ena gauna nikua. E levu ga na noda mai cawiri, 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 eda yali. Ka sega ni vakaibalebale dina vei keda na mai muria na Turaga o Jisu Karisito. Ia na nona gagadre o lomalagi ena vuku ni cakacaka ni kauveilatai i Jisu, koya sa mai boko kina na nodaru idinau. Baleta e vakaraitaka na wase e 14, ena Kolosa na wase e 2 tikina e 14, ni sa qusia na ivolaliga ni veivakaro, sa beitaki keda, sa noda meca tiko, ka sa kauta tani sara ni sa vakota ki na kauveilatai. O koya na ivunau koya e beitaki keda, ceremonial law, koya a vola o Mosese. Baleta na veiqaravi koya e beitaki keda na cakacaka ni nona veivakabulai, o koya na Lami ni Kalou sa mai sotava o koya. Kena ibalebale, na nomu ivalavala ca taucoko, dinau, sa mai vakota o Jisu ena kauveilatai. Ena vuku ni kauveilatai, tikina e 13 sa qai vakaraitaka, ia ko i kemudou ni dou a mate tu ena ivalavala ca, ena vuku tale ga ni yagomudou sa sega ni cili, sa qai vakabulai kemudou vata ko koya, ni sa sega ni cudruvi keda ena vuku ni noda ivalavala ca. Ena vuku ni kauveilatai, because of the cross. Ena vuku i Jisu Karisito, o koya na mate eda donu meda mate kina, eda sa kunea kina salvation, na bula sa tu vei Jisu Karisito. Na bula sa tu vei Karisito. Ena vuku ni bula e solia o Jisu vei keda. Tikina e 12, sa qai vakaraitaka, ni dou a bulu vata kaya ena papitaiso, o koya tale ga dou sa tu cake tale kaya, ni dou sa vakabauta na kaukauwa ni Kalou, o koya sa vakaturi koya cake tale mai na mate. Na kaukauwa vata ga e a vakaduri Jisu mai na ibulubulu. Na kaukauwa vata tale ga ya sa vota o koya vei iko vata kei au. Na kaukauwa ni nona Yalo Tabu. Na kaukauwa vakalou. It's available. E tu, 24 na aua ena loma ni vitu na siga. E tu na kaukauwa oqo vei keda. Eda lecava tu. Eda sega tu ni vakila ni o koya na Kalou na Yalo Tabu e tu vata kei keda na veigauna kece. Da dau sega ni vakasamataka ni da dau yadra mai na mataka. Sa matai ni ka sa tekivu veiciciyaki na noda vakanananu. I ke, i ke, au mo tiko i ke, cakava oqo, lako i ke. Eda bau vakaliuca ena dua na mataka na Kalou na Yalo Tabu. Eda bau vosa vua me liutaki keda na loma ni dua na siga. Me liutaki keda na gauna eda draiva tiko kina, na gauna au taubale kina e gaunisala, na gauna au vodo tiko kina ena basi. Me tiko vata kei au ena vanua ni cakacaka. Tiko beka vata kei au ena noqu loma ni valenivuli. Me volavola vata kei au. Me vosa tiko vei au. Na ka kece meu vakanananu kina, na ka kece mai lomalagi. Ni sa tu na kaukauwa oqo, e vuqa na gauna noda bula vakatamata lotu vaKarisito e sega ni rawa ni da vakila na kaukauwa oqo baleta ni da se muria tu ga na lomada. Na tikina e 11 sa qai yaco kina mai na kauveilatai, sa yaco na bula, sa yaco me solia na Kalou vei keda na kaukauwa. Ia sa vo sara ga o iko vata kei au me daru cilivi. Sega na veicili e caka ena liga ni tamata, na veicili e cakava o Karisito lomalagi. Na wekaqu, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vei kemuni na luve ni Kalou, vakatara me ciliva tale na Kalou na lomamu. Vakatara me vosa tale na Kalou vei iko. Vakatara me davo ena idavodavo ni veisele me cakava o lomalagi vei iko na nona cakacaka. Me kauta tani na yalo vatu, yalo talaidredre, yalo ivalavala ca, yalo ni nodaru muria tu ga na lomadaru. Me solia o lomalagi vei kedaru na nona Yalo Tabu, na yalo e vakalewe. Ni da vakarau cava ena itukutuku oqo, noqu masu ni na vakalougatataki keda na Kalou. Baleta ni da lesuva na nona itukutuku o Jisu ena Luke na wase e 9 oya. Luke na wase e 9 ena tikina e 23. Tukuni vaqo na tikina e 24. Kevaka o digitaka, kevaka o digitaka meu na muria tu ga na lomaqu, e tukuna o Jisu, kedaru na vakayalia na nodaru bula. Au vakabauta ni sa bibi na itukutuku oqo. Kevaka e a digitaka o Eparama me kakua ni veisau mai na Eparama kei na Eparama. Kila na cava, e a yali o Eparama. Kevaka tale ga daru digitaka me daru muria tu ga na lomadaru ena nodaru veiwekani vata kei na Kalou, tukuna vaqo na tikina e 24, kedaru na yali. Ia kevaka daru vakayalia na nodaru bula oqo, me daru digitaka me daru cilivi, seleti ena veisele vakalomalagi, tukuna vaqo na Turaga, daru na maroroya na nodaru bula. Sa i koya na matanitu vakalomalagi. Na cava na ka, e taro tiko vei keda na wase ni vola nei Jisu. Na cava na ka o na solia me isau ni nomu bula? Kevaka o rawati vuravura kece, kei na kena lasa, kei na kena vakanananu, kei na kena bula, kei na kena draki, qai o vakayalia na nomu idabedabe ena matanitu vakalomalagi. Au vakabauta ni vukei keda na Turaga me da digitaka me cilivi, me seleta o lomalagi, ka solia vei keda o lomalagi e dua na yalo me rawa vei keda me da vakasinaiti tu ena nona Yalo Tabu. Kevaka e nomu gagadre oya, na vanua ga iko vakarorogo tiko kina, o sarasara tiko kina, lolou na ulumu me dua na nodaru masu. Turaga, keimami vakavinavinaka ena nomuni veisureti. Keimami sa vakaio vei kemuni, mo ni ciliva, mo ni seleta na tamata makawa. Mo ni kauta tani, Turaga. Mo ni solia ena vuku ni nomuni kauveilatai. Mo ni solia vei keimami na bula, mo ni solia vei keimami na qaqa ena vuku ni nomuni Yalo Tabu. Ka vakauasivi, Turaga, me keimami kune tu vata kei kemuni. Vinaka vakalevu na wekaqu e vakarorogo tiko mai, vukea na nona bula. Katuba ni lomana, Turaga, sa dolava vei kemuni. Ni vakalougatataka na nona bula, na nona vuvale. Dua beka e sarasara tiko mai, Turaga, e tarai na nona bula na itukutuku oqo. Vinaka vakalevu ni keimami sa na muri kemuni vakayalo ka vakaidina ena iotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu sara, Turaga, na nomuni sa dau rogo masu. Keimami vakavinavinakataka na kauveilatai i Jisu Karisito kei na cakacaka ni nomuni veisorovaki. Keimami sa qai masu ena vukumuni Jisu na neimami Turaga, neimami iVakabula dauloloma dina duadua ga. Emeni. Emeni.